béguinage flamand. Au loin, le béguinage avec ses clochers noirs, avec son rouge enclos, ses toits d'ardoise bleue, reflétant tout le ciel comme de grands miroirs, s'étend dans la verdure et la paix des banlieues. Les pignons dentelés tâchent leurs gradins, par où monte le rêve au lointain qui brunissent, et des branches parfois, sur le mur des jardins, ont le geste très doux des prêtres qui bénissent. Et fines lettres d'or, chaque nom des couvents, sur les portes s'enroulent autour des mandroles, dont charmant chuchoté par la lèvre des vents, la maison de l'amour, la maison de Corolle. Les fenêtres surtout sont comme des hôtels, où fleurissent toujours des géraniums roses, qui mettent, combinant leurs couleurs de pastel, comme un rêve de fleurs dans les fenêtres closes. Fenêtres des couvents, attirantes le soir avec leurs rideaux blancs, voiles de mariée qu'on voudrait soulever dans un brune encensoir pour goûter vos baisers, lèvres à Paris. Mais ces femmes sont là, le cœur pacifié, la chair morte, cousant dans l'exil de leur chambre. Elles n'aiment que toi, pâle crucifié, et regardent le ciel par le trou de tes membres. Ah, silence heureux de l'ouvrard au grand mur, l'on entend à peine un bruit de banc qui bouge, tandis qu'elles sont là, suivant de leurs yeux purs le sable en ruisseau blanc sur le pavement rouge. Ah, le bonheur muet des vierges s'assemble, et comme si leurs mains étaient de candeur telle qu'elles ne peuvent plus manier que du blanc, elles brodent du linge ou font de la dentelle. C'est un charme imprévu de leur dire « ma sœur » et de voir la pâleur de leur teint diaphane avec un pointillé de taches de rousseur comme un camélia d'un blanc mat qui se fane. Rien d'impur n'a flétri leurs flancs immaculés, car la source de vie est enfermée en elles, comme un vin rare et doux dans des vases scellés qui valent, pour s'ouvrir, des lèvres éternelles. Cependant, quand le soir douloureux et défunt, la cloche lentement les appelle accomplis, comme si leur prière était le seul parfum qui pût consoler Dieu dans ses mélancolies. Tout est doux, tout est calme au milieu de l'enclos. Aux offices du soir, la cloche les exhorte, et chacune s'y rend, mains jointes, les yeux clos, avec des glissements de cygnes dans l'eau morte. Elles mettent un voile à long pli. Le secret de leur âme s'épanche à la lueur des cierges. Et quand passe un vieux prêtre en étole, on croirait voir le Seigneur marcher dans un jardin de vierges. Et l'élan de l'extase est si contagieux, et le cœur, à prier, si bien se tranquillise, que plus d'une, pendant les soirs religieux, l'été répète encore les avés de l'église. Debout à sa fenêtre ouverte au vent joyeux, plus d'une, sans ôter sa cornette et ses voiles, bien avant dans la nuit, égrène avec ses yeux le rosaire au grain d'or des brillantes étoiles.